Malawi Brief. Ndi nthawi ya nkhani madzulo pa Times TV ndipo akutipasira ndi Brian Banda. Tamveserani. Kwacha kufika pa 4,965 kwacha pa lita, manso diesel wachoka pa 3,500 kufika pa 4,945 pa lita. Akuluakulu akubungweri alengezanso kuti mera yavomereza kampani ya Eskom kukweza mtengo wa magetsi ndi 12 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Wezi Gausi akusimba zambiri. Pamene mafuta akwera mtengo, bungwe la mera lauzanso kampani ya Eskom kuti nayo ikweze mitengo yake ndi 9 kwacha pa 100 iliyonse. Malingana ndi bungweli, iwo akweza mitengo ya mafuta potengera kuti mndandanda umene amagwiritsa ntchito mbuyomo sunali wabwino ndipo mafuta amasowa mdziko muno. Ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la mera Adati Chinthambi ati kukweza kwa mitengo ya mafuta kuthandizire kwambiri kuti bungwe lawo lizitha kutolera misonkho yosiyanasiyana imene imakanika kutolera zaka za mbuyo. Katundu jakamazafika m'Malawi muno timayenera tiphatikizire zimene zija, komanso kuti katunduyo akampeze munthu pamene ali ku filling station ndi kwina zonsezo timayenera ziphatikizire, chifukwa mundondomeko yake ya zinthu zimene ndizobwera palibenso njira ina yozilipirira kupatulapo munthu amene akugwiritsa ntchito zinthu zimenezozo. Akadali pano mabungwe amene saboma adzudzula bungwe la mera kamba kokweza mtengo ponena kuti zinthu sizili bwino mdziko muno, anthu akukhala pa umphawi ndipo kukweza kwa mitengoyi kubweretse mavuto ambiri kwa Malawi. Kukwera mtengo kwa mafuta kumene kwapyola ndi 40% kwabweretsa nkhawa pakati pa nzika za mdziko lino. Feston Malekezo ali mu mzinda wa Mzuzu. Mu kalata imene bungweli latulusa pa 19 January imene yasayiniridwa ndi wapampando wa bungweli a Lucas Kondowe, ati ganizo loti akweze mafuta ladza kusatira mtengo wokwera umene mafuta a dizelo komanso petulo abwerera mdziko muno mwezi wa January. Bungweli lati lachitanso izi kutsatira kuunikira ndondomeko imene amagwiritsa ntchito yobweretsera mafuta mdziko muno imene inaonetsa kuti imachititsa malonda amafuta agalimoto akhala ovuta mdziko muno. Koma poyankhulapo anthu ena ogula komanso oyendetsa galimoto ati mafuta awa avo tikuyembekeza kuti nthawi ina iliyonse ndiyoti matransport atha kukwera zimene zilipo iteke ife okwera magalimoto odalira matransport daily kuti tichoke kumene tikukhala kupita ku zintchito zathu. Isanakweze mtengo wabwino ayi because akanatengera standard ya anthu imwe chani umphawi umwe chani uli maye mnomo ndikale tibwezi maybe atatenga atapanga phozi kaye aone kuti anthu apanga bwanji because apapa kwanu eti muzimu mnomo muli njala ndikale, so kumakweza zingati ngati kuti apapa sizothandiza Malawi ayi. 40% is not a joke. Imene alibwereka kwambiri chifukwa china chilichonse chikwera automatically. Poyankhulapo wapampando wa bungwe la eni minibus mdziko muno a Felix Mbonekera apempha eni galimoto makamaka onyamula wanthu kuti lisakweze mitengo ya galimoto mopyola muyezo ponena kuti izi ziphinja Amalawi ambiri. Ife ngati association tionesesa kuti ma operators athu asakweze kwambiri makamaka guidance yomwe timakhala nayo ife timapasa mwina certain percentage chifukwa choti mphamvu yokweza mtengo wa minibus ili mwa operator ndamene amaziwa kakwezedwe ka minibus momwe akwerera mafuta. Let's look into welfare ya anthu. We should not maybe exceed up to 15 or even up to 10% kukweza kwathu. Katswiri pa nkhani za chuma Amevin Banda ati ngakhale kukweza kwa mtengo wa mafuta agalimoto oku kunali kukuyembekezeredwa, boma limayenera kuganizirapo pokweza mitengo imwe pang'ono-pang'ono popeza kuti izi zichititsa kuti mitengo ya katundu akwere kwambiri mdziko muno. Komando mene akwerera muchatidabwisa komanso ni nthawi imene akukwezesa mafuta amene wachifukwa kuti iyi ndi nyengo imene anthu amakhala akudandaula kale kuti ndalama ndi zochepa chifukwa kuti timakhala kuti tinalowesa zinthu zonse mu munthaka ndiye timakhala tikudikirira so timati lean period, so imakhala nthawi nje kuti anthu zinthu zimakhala zikudula kwambiri. Bungwe la mera linakwezanso mitengo ya mafuta agalimoto mwezi wa Oktoba chaka chatha ndi pafupifupi 33 kwacha pa 100 kwacha iliyonse.
Pakadali pano oyendetsa galimoto zamatola pakati pa mizinda ya Zomba ndi Blantyre ati akweza mtengo wa ulendowu posachedwapa. Anthu amalipira 10,000 pa ulendo wa pakati pa mizindayi, koma ndi mmene akufotokozera ena mwa oyendetsa galimotozi mu mzinda wa Zomba, mtengowu utha kufika pa 15,000 kwacha. Chifukwa chakukwera kwa mafuta amene akwereramo magazi otimbalingaliro athu magazi taka kuti afika pa mtengo wa 15,000 njamisa kumakotisa kumapata faina kuti magazi ang'ono ngati awati matenga 4 timatenga 10,000 40,000 tikachaka 6 liters kapena 5 liters mataona tukatu ntijamu 1,000 5 liters 75 kwa chifukwa kumene makukwera mafuta tiketereza kuti pano pamene tikatire mafuta tise 5 liters imene ikupanga about 25,000 5 liters. Ndio ndimeti patengira palibe bili ngapati ndukula koma spares basi mafuta ndio kuti palibe profit yose koma cherekezo chathu kuti zizipeza ku profit kuti zikwalisa kupanga service magali moto tiwerera ka kuti tikupemba kuti how yafika pa 50,000 ndikukwera kwa mafuta amene akwerera ifeyo wayo ko kuna wati business ya mapena bali famu tukatenga kupita ulimbi 7,000 mabila naye ulimbi mapeze kaenda saonene ya momo 6,000 leba lobati mena akwera mafuta kaza dipendo di business ya naenda. Bwalo la zamalamulo lapereka masiku 21 kuti mbali zokhudzidwa pa nkhani yokhudza pempho losintha lamulo loletsa kupempha aliwunikenso. Bwaloli lati pa masikuwa mbali zonse zifotokozere bwino maganizo ake bwaloli lisanapereke chigamulo. Amene akumva mlandu achimwemwe Kamowa, Annelyn Kathambi ndi a John Chirwa ati bwaloli likufuna kuti zichitike pofika pa 11 mwezi wa Mawa. Daniel Zimba akusimba zambiri mu ripoti. Mwazina anthu 13 amene bwalo lidawagamula mchaka cha 2017 kuti akagwire ukaidi sabata imodzi kamba kopezeka akupempha m'misewu ku Blantyre akufuna kuti lamulo loletsa izi aliwunikenso ati chifukwa lamuloli likuphwanya ufulu wawo wina. Lachiwiri sabata ino oweruza achimwemwe Kamowa, a Annelyn Kathambi ndi a John Chirwa alamula mbali zokhudzidwa ndi pempholi kuti zilembe ndi kubweretsa zifukwa zawo pofika pa 11 mwezi wa Mawa. A Bob Chimkango omwe akuyimira anthu odandaulawa ati nkhaniyi yafika mu bwaloli kutsatira kunyozera kwa boma kuthandizira odandaulawa kuti apeze zochita zina pofuna kusiya mchitidwe opempha. Achimkango mkuona kwawo ati ndime B ya gawo 108 ya malamulo a dziko lino ikugwiritsidwa ntchito mokondera ndi mosala anthu aulumali ndinso osauka amene sangathe kugwira ntchito zina zopezera ndalama poyerekeza ndi anthu alunga. House Mugates, ambira mulibi Mugates. Amene osana atenge chifukwa chake. Only atenga awo analiza njira zanji kuti angu atenga okhawo. So ifeyo argument yathu ndikuti lamulo lizikiswa chiro mutani mufanana kwa wina aliyese. Komanso lamulo likakwisira chiro lisakhere loti kuti tesitosera munthu ufulu wake. Komando Chiume omwe akuyimira boma pa nkhaniyi atsutsa zoti lamuloli likuphwanya ufulu wa anthu komanso kuti boma lidanyozera chigamulo cha bwalo choti liwathandize odandaulawo kupeza zochita zina ndi kuchoka m'misewu. Iwo ati mwachitsanzo kutsatira chigamulo cha bwalo laling'ono mchaka cha 2017 boma linakhazikitsa lamulo lotchedwa Persons with Disabilities Act lomwe mwazina limapereka mwayi wa ngongole za malonda kwa anthu aulumali. Chimanena kuti awa section 180B ya Penal Code. It is a constitution, their constitution. It fits with the constitution. Fuka, it regulates antu akamakamba public space. Iliso antu so ononga bwesa mapokoso chanchani. It also regulates that. Nthambi ya zamabwalo a milandu idavomereza mwezi wa Disemba chaka chatha kuti pempho la anthuwa limvedwe ndi bwalo la zamalamulo. Mdzilo wano gulu la Youth Caucus mu mzinda wa Mzuzu lapempha boma kuti liwonetsetse kuti ndondomeko zokhwima za chuma zimene boma lakhazikitsa zikugwira ntchito. Wapa mpando wa gululi a Gomeziani Nkhoma wati boma likuyenera kutsatira njira monga kuchepetsa maulendo pakati pa akuluakulu a boma pofuna kupulumutsa chuma cha dziko lino. Atupere Rashid walemba ripoti koma akuwerenga mdzilo buno ndi Feston Malekezo. Ankhoma anati izi zathandizira kuti boma lichepese ndalama zimene limagwiritsa ntchito pa nthawi imene dziko lino lili ndi ngongole yochuluka imene pafupifupi 22.4 trillion kwacha malinga ndi unduna wa zachuma.
ankhoma nati masiku 100 amene mtsogoleri wa dziko lino apita mutharika akhala kulamulira dziko lino, chuma cha dziko lino chayamba kusuntha, chakudya chayamba pang'ono kupezeka, ndipo kukhazikisidwa kwa sukulu za sekondari zaulere ndi chilimbikitso choti anthu ambiri mdziko muno akhala ophunzira. Agwirisise mosite measures amene akhazikitsa ngati mene mina tayenera kuti kusiya kulemba kai anthu ntchito, komanso mina kusiya kupita kunja, kusiya kuyenda, komanso kwakukulu tinene kuti tiyambe kupanga empower anthu athu kuti tizitha kupanga produce zinthu zambiri. Kuno kumalawi tili anthu anzeru, kuno kumalawi tili anthu aluntha oti tikangopasa capacity. Poyankhula posachedwa pa mtsogoleri wa dziko lino apita mutharika anati boma lawo ndi lozipereka kusamalisa chuma cha dziko lino posawononga ndalama mwachisawawa. This is not a time to eat. Sintayo dear eye. Mwezi wa Novemba chaka cha 2025 boma linakhazikitsa njira zapadera zimene zingathe kupulumutsa chuma cha Malawi. Izitu zinali monga kuyimisa kulemba anthu ntchito mboma, kukweza anthu maudindo, komanso kugula galimoto ndi katundu wina wa ndalama za nkhaninkhani. Bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiative CDED labwereza pempho lofuna kafukufuku wina pa ngozi ya ndege imene idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima. Mkulu wa bungweli Sylvester Namiwa wafunsa mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika kuti akhazikitse komishoni ina pa nkhaniyi. Anamiwa ati ripoti limene linatuluka lokhudza imfa ya Chilima likadali ndi mafunso ambiri osayankhidwa. Anayankhula motere: tabwera kuzauza mtundu wa Malawi kuti bungwe lanu la CDED lalembera kalata mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kwa kukumbusa kunena kuti Amalawi akudikira, Amalawi misonzi sinaume ngozi imene chitika ku Chikangawa imene inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima, mayi wakale wa dziko lino Dr. Chanelu Zimbiri ndi Amalawi ena 7. Ngozi imene yakadali kuyamba kuchitika Malawi muno, Amalawi ananamizidwa, kunapangidwa ripoti limene cholinga chake chinali chongofuna kuapaka Amalawi mpoza m'maso. Chifukwa chani tikutere? Umboni ulipo ogwirika kuti achakwera siku lomwe lija ngozi chaita ngochitika analandira foni kuchokera kwa mmodzi mwa atsogoleri amayiko amene atiyandikira kuwauza kuti ambwana apo pachitika ngozi pagwa ndege, pitani mukaone. Koma inu Amalawi ni mboni, achakwera adanamizira ngati sakudziwa kanthu mpaka na maola 12 pakati pa usiku mmene amayankhula ndi mtundu wa Malawi. Dodma yati ikufunikira ndalama zowonjezera zokwana 11 billion kwacha zothandizira anthu amene akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi mboma la Nkhotakota. Commissioner wa nthambi Wilson Molen wanena izi mbomali pamene amathetsa misasa ina imene inakhazikitsidwa kutsatira ngozi ya madzi osefukira. Innocent Chunga walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Clever Mwale. Misasa 13 mwa misasa 14 yomwe masunga anthu okhudzidwa ndi madziwa kuphatikizapo msasa wa Nkhunga, Mtupi ndi Dema mdera la mfumu yayikulu Kanyenda ayithetsa. Onse omwe anakhudzidwa ndi madziwa ndipo anali m'misasayi apatsidwa katundu osiyanasiyana ngati poyambira monga chimanga, nyemba, mchere komanso mapepala omangira nyumba. Komishonala wa nthambiyi Wilson Molen ati pakadali pano akusonkhanitsa thandizo la ndalama lothandiza anthu a mbomali pa nkhani ya ngozi zogwa mwadzidzidzi, pomwe 384.6 million kwacha ndi yomwe yapezeka mwa 12.1 billion kwacha yomwe ikufunika. Tikulingalira kuti pafupifupi $2 million ndimene ifunike kuti tathandizira anthu amenewa, komanso pa ndalama imene ndi kuti boma lachitapo ndithu mbali yake. Chimanga chonse chimene takhati kugawa kuyambira 3 weeks ago chinachokera ku boma, komanso pali mabungwe amene atithandizira kwambiri zinthu zosiyanasiyana, ena amabweresa ufa, ena ndiwo zonsezo zakhazi kuthandizira. Ndi tikaonkhese tichosere tione kuti kodi ndi zingati zimene zagwira ntchito ndipo ndi zingati zimene zinagwira ntchito. Mmodzi mwa anthu omwe anakhudzidwawa Azelifa Phiri omwe ali ndi zaka 80 ayamikira thandizo lomwe nthambi yakhala ikuwapatsa ndipo apempha ena kupitiriza ngakhale achoka pamalowa. Ndiye vuto limene lidali libwerera la madzi ndali wolira mu mtima mwanga ndiponso ndili wolira
chifukwa amene ndamakhala nako nili wolimba kangachepe kanapita ndipo moyo wanga wonse ndiwolira kwambiri kuti kodi chithandizo imenechi mwina akhoza ndithandiza kuti pa moyo wanga wonse ikhoza kukhazikika kuti nisungirana amasiya nimene muno nilili china chilichonse ndilipo. Anthu oposa 30,000 ndi omwe anakhudzidwa ndi madzi osefukira m'boma la Nkhotakota ndipo anthu pafupifupi 3,000 akhala akusowa pokhala pomwe anthu 12 ndi omwe anataya miyoyo yawo mdera la mfumu yayikulu Kanyenda. Madzi osefukira omwe anakhudza bomali pa 30 Disemba chaka chatha anakhudza anthu, nyumba, minda komanso misewu monga msewu wa M5 ndi M18 ku Nkhotakota ndi M1 ku Kasungu. Gulu la Hip Hop Movement lapereka thandizo kwa mayi wina wachikulire kumanyowe mdera la mfumu yayikulu ku Ntaja mboma la Blantyre. Gululi lapereka zinthu monga sopo, sugar, ndiwo, ufa ndi mafuta ophikira. Gululi limathandiza anthu osowa mu njira zosiyanasiyana. Miriam Mulaga akufotokoza. Polankhula pa nthawi yomwe amapereka thandizoli, mtsogoleri wa gululi a Ishmael Kachale omwe amadziwika ndi dzina la IKK anati cholinga chawo ndi kubwenzera mdera lawo muzochepa zomwe amapeza pofuna kusonyeza kuti nyimbo za hip hop ndi zachikondi, kupatsana komanso ubale. Amandoona ngati ndino misala tikapita ku content creation kuja tikapita kuzina ndi zina amandoona ngati wachibwana. Koma this is serious business. Iweyo ngati uli munthu umapuma ndithu uzizwa kunena kuti chimene ukupeza ndi mdaliso, kupuma kumene kupuma ndi mdaliso, mphamvu zimene tinazo ndi mdaliso. So kangachepe kamene uli nako tiziyang'ana koso azinzathu enake amene alibe kuthekera. Mai Veronica Francisco omwe analandira thandizoli adathokoza kwambiri ndipo ati amadalira ganyu komanso kugulitsa zipatso kuti azidyetse okha pamodzi ndi adzukulu awo atatu. Iwo ati katunduyi athandiza kuti adzikhala ndi chakudya chifukwa nthawi zina amagona ndi njala ndipo anawo amapita ku sukulu asanadye chilichonse. Wanga umakhala wachiopsezo kuti kodi ndingayenerero zuwa lonse lindidya chani pakuti ndangokhala sindinadye china chilichonse. Kodi lero ndimaganiza kuti kodi lero ndipanga bwanji ndidya chani. Ndiye pamene padakali pano ndalanda chithandizo ngati chimene chicho ndikukuthokozani kwambiri anthu amene mwabwera pano kuzandipasa chithandizo ichichi, ndiye kuti ine ndili wosangalala. IKK anaonjezeranso kuti cholinga cha gululi ndi kuthandiza anthu osowa pambali pa nyimbo zawo ndipo apitiriza kuthandiza omwe akusowa. Ndi nkhani imeneyi yochokera ku Hip Hop Movement tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwatsatanetsatane madzulo ano.